Siapkan santan 1,5 liter. Lalu masukkan gula 300 gram. Tambahkan garam 1 sendok, lalu dituangkan ke dalam panci. Nah, ini vanila. Tuangkan 1 sendok vanila campur ke santan. Siapkan sagu dan terigu. Lalu masukkan sagu 300 gram dan terigunya 150 gram. Ambilkan santan dan vanila yang tadi dimasak, lalu kemudian campurkan ke sagu dan terigu. Setelah itu, lalu diaduk hingga merata. Lalu tuangkan atau dibagikan menjadi 2, yang satu coklat, yang satu vanila. Ini coklatnya, bebas pilih yang mana.
yang dituangkan. Ambilkan wadah untuk dikukus. Jangan lupa kasih minyak karena biar tidak lengket. Yuhu, akhirnya jadi deh dan siap diangkat. Kue sagu lapisnya enak dan lezat, teksturnya lembut. Selamat mencoba.